the blood through the aorta via the aortic valve พี่แปลไทยหน่อยพี่เริ่มก็เลือดจากด้านบนกับด้านล่างนะครับอันนึงก็มาด้านบนมาจากสุดเรียเป็นนะครับว่าส่วนด้านล่างก็จะกลับมาจากอินฟิเลนเป็นนะครับว่ารวมกันก็จะมาเจอกันตรงเขาเรียกว่าวีนัสไซนัสก่อนที่จะเข้าไปในหัวใจห้องบนขวานะครับแล้วก็จากนั้นก็จะผ่านเป็นวาล์ว3 อันเครื่องไตคัสปิดวาล์วมาที่ห้องล่างขวานะครับจากนั้นพอหัวใจห้องล่างขวาบีบตัวก็จะปั๊มเลือดผ่านไป pulmonary artery นะครับไปที่ปอดโดยตรงนั้นจะมี pulmonary valve นะครับนี่จากปอดก็ฟอกเลือดเสร็จก็กลับมาที่ผ่านกลับเข้ามาที่หัวใจผ่านทางpulmonary artery นะครับกลับเข้ามาที่left atrium ก่อนแล้วก็จะ left atrium ก็จะ pass ลงมาที่ left ventricle นะครับผ่านตรงนั้นจะเป็น mitral valve เป็น bicuspid นะครับแล้วจากนั้นพอหัวใจห้องล่างซ้ายบีบตัวก็จะบีบเลือดเข้าไปที่aorta นะครับผ่าน aortic valve Didn't understand a word of that. But you understand at first, right? Thank you, Coach. Okay. When we come back after lunch, we're going to look at designing aerobic training programs. เขาพูดถึงไปกินข้าวครับเดี๋ยวกลับมานั่งหลับกันต่อรุ่นบอกนั้นก็จะแบบตั้งใจเรียนเวลาเรียนไม่เป็นอย่างนี้เวลาเรียนกินแต่นอนคนหลังพี่เหรอแอบไปมุ่งเหมือนพี่เดี๋ยวแอบไปมุ่งนี่ชีตไหนอะพี่โก้ไม่พลาดจะชีตไหมไม่เป็นไฟล์อะพี่โก้ไฟล์ When we're thinking about metabolic fitness, พี่ทำเองมีไหม it's all about time. เวลาพูดถึง metabolic fitness นะก็จะเกี่ยวข้องกับเวลาส่วนมากครับ Intensity, duration are time variables. ก็คือ intensity กับระยะเวลาครับก็คือเรื่องของเวลานั่นแหละ variables Training is pretty simple when it comes to training the energy systems. Once you've identified them, there's two characteristics of them that matter. One is power and one is capacity. Thank you ก็ถ้าเป็นในเรื่องของ metabolic นะครับก็อยู่ในเรื่องของระบบพลังงานนะครับก็มี2ตัวที่จะต้องสนใจในเรื่องของ power กับ capacity นะครับ And each of the three energy systems has their own unique combination. When it comes to power, phosphagens are the highest. They have the most power. They can deliver the most ATP as quick as possible. Lactate is next. Aerobic system has the least amount of power. ก็ในระบบ3ระบบพลังงานนี้นะครับเป็นฟอสฟาเจนเนี่ยมันก็จะให้ power เป็นอันที่มากที่สุดนะครับแล้วก็เรียนลงมาคือเป็นเตแล้วก็เป็นออกซิเจนเนี่ยจะน้อยที่สุดนะครับเรื่อง power. If I want to train for power, I decide what system is predominant in my activity. Train for power by going harder. ก็เราก็ดูว่าเราสนใจในเรื่องของระบบพลังงานไหนนะครับถ้าเกิดสนใจเรื่องของ power phosphagen นะครับถ้าเกิดจะเน้นตรงนั้นก็คือตัวนั้นเป็นหลัก Capacity of the systems is how much ATP is in the system. Aerobic system is by far the highest. Phosphagen is by far the lowest. capacity ก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับพลังงาน ATP นะครับว่าตัวไหนที่มันให้มากที่สุดนะครับออกซิเจนก็แน่นอนเรามากที่สุดก็จะเป็นตัวที่เยอะที่สุดตัวฟอสฟอเจนก็จะน้อยที่สุดนะครับ If we want to train the capacity of one of the energy systems, we go longer in that system. ถ้าเราสนใจเรื่องของ capacity ที่จะไปให้ยาวขึ้นก็ออกซิเจนนะครับในทางด้านออกซิเจน อะไรพี่โก้เป็นไร สนใจทั้งสองแล้วแหวนเตะก่อน มันไปด้วยกันได้เลยแต่พูดถึงว่าเน้นระบบไหนเป็นหลัก We're all familiar and know intimately how to use the term aerobic.
but that's really been, as far as aerobic being applied to describing physical activity, hasn't really been around since 1968. Kenneth Cooper ท่านแม่เปลี่ยนเสื้อใหม่เหรอครับ used that term to describe his training program. คนเยอะเสื้อมันเยอะ จริงๆก็แอโรบิกก็คำนี้มันเข้ามาค่อนข้างจะนานแล้วตั้งแต่ปี1998นะครับก็คูเปอร์ครับเป็นคนอีแนะนำ One key element about using energy system is that we use all systems all the time. No matter what we're doing, we use all systems all the time. It's just one of them typically is predominant. ก็จริงๆพอเราพูดถึง3ระบบไม่ใช่ว่าเราฝึกระบบใดระบบหนึ่งมันมาเหมือนกันหมดครับเพียงแต่ว่าระบบไหนจะเด่นเท่านั้นเอง This little chart summarizes that idea. อันนี้ก็เป็นกราฟรูปภาพให้แบบสรุปนะครับ First thing you need to do is identify the predominant energy system before you can do anything with training. สิ่งแรกที่ต้องรู้ก็คือว่าระบบไหนระบบพลังงานไหนเป็นระบบหลักในกีฬานั้นๆนะครับ So if I ask you what's the predominant energy system in a 400-meter run, what would you say? 400 เมตรอะไรเป็นระบบหลัก 400 เมตรวิ่งใช่ไหมครับ 400 เมตรเป็นตัวที่ 52 วิ 52 วิก็ต้องเป็นไกลโคเจนไกลโคเลติก ไกลโคเลติก What? ไกลโคเจน Energy system, one of the phosphate, lactate. อ๋อ แลคเตต aerobic. แลคเตต แลคเตต LA How do you know that? I didn't tell you how fast they run the 400. อือหือ ไม่ได้ He know he actually coach ไม่เขาบอกว่าเขาไม่ได้บอกว่า วันเร็ววิ่งเร็วเท่าไหร่ 400 เมตร อืม แต่วิ่ง ช้าๆก็ได้ เพสมา up to speed โอเค teacher And this gonna be the exam tomorrow, right? You said 400 meters, but you didn't tell the speed. That's the tricky part. I mean, training for a 400-meter run, if you're a world-class athlete, we're talking lactate system. It takes 45 seconds. You have plenty of juice in the lactate system for it. But if I'm training a junior high school girl, a 12-year-old, she's not going to be running the 400 in 45 seconds. I mean, more like 2 minutes or 2.5. But she's going to be more toward the aerobic energy system is predominant for her. So I train her a little differently based upon the time it takes her to do the event. เราก็พูดให้ฟังว่าเป็นนักกีฬานะครับก็จะเหลือ 45 วินะครับแต่ถ้าเป็นนักกีฬาที่แบบ ใหม่ ระดับ ๆ beginner ไฮสคูลหรือพวกเด็กอย่างเงี้ยมันจะวิ่งไป2 นาทีมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับต้องดูระบบ So these numbers, this time up here, it's maximal exercise. Okay? The phosphagen system, in maximal exercise, it has about 10 seconds worth of ATP within it, or within the equivalent of ATP within it. ตัวเลขข้างบนนะครับที่บอกเป็นระยะทางเป็นระยะเวลานะครับระยะเวลาครับผมถ้าเป็นฟอสฟอเรสก็ประมาณ10 วินะครับ And for most of us, if we're going at 100%, a 2-minute event would require about 50% from the anaerobic system, the phosphagen and lactate, and the other half coming from the aerobic system. แล้วก็ถ้าเป็นครึ่งเลยครับออกมาเป็นจาก lactic aerobic system ถ้าเกิดเราวิ่ง And because you have to train all the energy systems, running an event like a high quality 800-meter run is one of the most challenging things to do for a coach as there is. ก็ถ้าเป็น 800 เมตรนะครับจริงๆมันก็ผสมหมดมันต้องค่อนข้างจะท้าทายที่จะเทรนทั้งหมด You'll hear a lot of misunderstanding, primarily with lay people, of course, is that you start off exercising aerobically, and then you get to a point in which you switch over to anaerobic energy systems. And as we know, that's not necessarily true. We're using all systems all the time. เพราะมี misconception สมัยก่อนเขาบอกว่าถ้าแบบฝึกแอโรบิกเสร็จแล้วเราก็ไปทำแอโรบิกจริงๆเขาบอกว่ามันไปด้วยกันหมดนะครับ
have several of our body systems designed simply to get oxygen from the atmosphere to our muscle cells, or more specifically to our mitochondria, and to get CO2 from our cells to the environment. ก็ร่างกายเราครับก็จะรับอากาศแล้วไม่ว่าเป็น O2 CO2 จากอากาศเข้ามาหานะครับ In the circulatory system, there's no exchange. There's no exchange of gases. It's just a transport system. เราก็จากกล้ามเนื้อเป็น circulation ในส่วนของระบบไหลเวียนก็จะเป็นแค่เป็น transport system ก็คือนำพาเฉยๆไม่ได้มีการแลกเปลี่ยน All the gas exchange in the lungs occur in the alveoli. The rest of the lung is designed just to transport it. Again, just like in the circulatory system, the arteries and veins are to transport. In the lungs, the bronchi and the bronchioles are designed to transport oxygen from the atmosphere down to the alveoli, where gas exchange takes place. ก็ในระบบการแลกเปลี่ยนของแก๊สครับถ้าเป็นเทเคียพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนท่อน้ำเฉยๆครับแต่การแลกเปลี่ยนของออกซิเจนกับคาร์บอนเนี่ยมันจะอยู่ที่อะวิโอไลนะครับเพื่อมีการแลกเปลี่ยน Another factor in trying to determine whether I'm going to be a belly breather or a chest breather is just the pure mechanics of breathing. In that in order to get air from the atmosphere to my lungs, I've got to get rid of all the air in between. And that air in between we call dead space. When I take a breath in, I'm going to breathe a bunch of air in before it even gets to my lungs. Then to exchange again, I've got to breathe it all out. ก็เวลาเราหายใจเข้าหายใจออกครับก็เวลาสูดลมหายใจเข้าในจะมีบางส่วนที่เราไม่สามารถจะแลกเปลี่ยนได้ก็เป็นเรื่องว่าในส่วนของเราเป็นตัวของ dead space นะครับเราหายใจเข้าลึก If you take a nice short breath, you'll faint in about 2 minutes because there's no gas exchange going on. You don't breathe deeply enough to overcome the dead space. You don't exhale deep enough to get rid of the air that's in your lungs. ถ้าเราหายใจสั้นเร็วๆทีๆเร็วเนี่ยจะไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนของแก๊สก็จะเป็นลมก็จะง่ายเฟ้ง I don't know what that is. Looks like a heart. The heart doesn't do all the work when it comes to getting blood to the muscles. It's just gets things started. One of the most important things when it comes to athletics is that within each muscle, when you contract muscles, you contribute to the circulation. ก็เขาบอกว่าหัวใจก็มีหน้าที่เหมือนเมื่อเช้าที่พูดไปปั๊มนะครับก็แต่ว่าก็ไม่ได้หัวใจทำหน้าที่หมดก็มีส่วนอื่นมาช่วยด้วย And these, what we call muscle pumps, contribute up to 25% of the blood flow when during maximal exercise. ก็ประมาณ 25% ครับความ contribute ในเรื่องของตัวนี้ครับในระหว่างออกกำลังกาย So if you stop exercise very quickly, you basically tell the heart you got to take over for all the muscle pumps. That's why when you're working really hard, you stop all of a sudden, your heart starts beating very, very hard, and you feel your heart pounding out of your chest. And that's the heart basically picking up that extra load that the muscle pumps had previously taken care of.
ก็เวลาเราออกกำลังกายว่าเราหยุดทันทีก็จะรู้สึกว่ามีหัวใจเต้นแรงๆนะครับเพราะว่าหัวใจได้ทำงานในการบีบแทนที่จะมาเสริมความข้างล่าง Cyclists, when their typical cycling pace is about 90 to 100 revolutions per minute. One of the main reasons for pedaling so quickly is to take advantage of the muscle pumps. ถ้าเป็นนักจักรยานปกติจะวิ่งประมาณ90 ถึง 120 รอบต่อนาทีนะครับก็นี่เป็นบอกว่าเป็นเพราะเขามีมัสเซลพัมในการช่วย You'll notice yourself if you're pedaling uphill, your pedaling rate goes way down. Okay? When it goes way down, if you're looking at your monitor, heart rate monitor, your heart rate starts to climb, and most of that is because you don't take advantage of the muscle pumps. ก็ถ้าเกิดเวลาเราปั่นขึ้นเขานะครับเราจะรู้สึกว่าหนักขึ้นยากขึ้นหัวใจก็จะทำงานหนักขึ้นเพราะว่าตัวของการใช้มัสเซลพัมในกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้เต็มที่ Before Lance Armstrong came along, professional cyclists would drop their pedaling cadence down to about 60 RPM going uphill, climbing mountains. He came along and he starts what we call spinning, okay? Keeping that cadence up, 90 RPM. He would drop his gear ratios way down so he could maintain speed. But he started spinning up the mountains, became quite successful at it, and now everyone spins. ก็บอกว่าเราไปฟังเรื่องของแลนซ์อาร์มสตรองมาก่อนแลนซ์จะมานี่ทุกคนพอจะขึ้นเขาก็จะลดรอบเหลือ60 รอบต่อนาทีนะครับแต่แลนซ์กลายเป็นว่าใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ปั่นให้ได้รอบเท่าเดิมซึ่งเขาสักเซสก็เลยจะมีคนตอนนี้ทุกคนเลยจะปั่นให้ได้รอบเท่าเดิมประมาณ90 รอบต่อนาทีมันขึ้นเขา Now we have gyms and they call spinning classes, right? Where you sit on a stationary bike and just turn your legs over as fast as you can. อันนี้เป็นที่มาจริงมองไปดูนะ spinning class ก็จะปั่นให้เร็วนะครับนี่ไม่โดนก็มีแต่เจ๊งเลยอาจารย์ต้นปั่นเยอะไปเลย we used to have spinning class like spinning bike at the Mahidol but he buying too fast so it's not working anymore Burned out the machine. Yeah, those are funny, spinning classes. Because people try to spin as fast as they can, and after about 100 RPM, everyone loses their technique and they begin bouncing up and down on the bike. It looks very unusual. And then that skill is not transferable to the bike. So once again, you're doing an activity for no real good reason except to burn calories and raise your heart rate. โอเคครับก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่พอเกินเร็วมากๆก็เลยต้องโยกมากๆก็เลยจะพยายามทำ โคตรคูล spring yeah spring's not working My problem, as I've stated before, with the stationary machines, the ellipticals and the treadmills and spinning bikes in the gym, is that there's really no transfer to real life. They're quite disparate. When it comes to something like the elliptical trainer, like, what is that? Why do that? I mean, you do it and all you do is get off and you're just tired and you just lost a lot of water. We gotta think, instead of thinking, oh, what am I gonna do for my heart? It's backward, that's thinking backward. The heart is a slave of the muscles. It does what the muscles tell it to. And if our muscles aren't doing anything, we don't need a heart. เขาบอกว่าให้ต้องฝึกกล้ามเนื้อหัวใจใช่ไหมให้หัวใจทำงานแต่ถ้าเกิดเราไปฝึกเกิดว่ากล้ามเนื้อมันทำงานแทนหัวใจไม่แบบมี elliptical เพราะคิดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรจริงๆมันก็ขึ้นนะheart rate ก็ขึ้นอยู่ If someone tells me they're going to the gym to do cardio, what is cardio? What does that mean? What are you trying to do? And again, it comes back to the
medical profession basically telling us that exercise is good for the heart. And since in the United States, most of us die from heart disease, so everyone goes to the gym and does their cardio as medicine. So, okay, it works, but just preventing heart disease, is that really worth it? Exercise isn't about that. You want to be doing something productive. ก็ถ้าในอเมริกาก็จะมีตายเรื่องครับค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยบอกว่าแนะนำให้เข้ายิมก็ไปทำคาร์ดิโอนะครับแล้วก็สงสัยว่าคาร์ดิโอเนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วเป็นการฝึก You know, we all know we need oxygen to survive. We can't go to Mars because there's no oxygen. But oxygen has a very limited function in the body. It has one thing. It only functions in the mitochondria to absorb the protons that are produced at the end of the aerobic metabolism. นะก็เป็นที่รู้นะฮะว่าเราต้องอาศัยออกซิเจนใช่ไหมครับในออกซิเจนก็อยู่ในที่หน้าที่มันในไมโตคอนเดรียครับมันก็จะไปโปรตอน The mitochondria right at the muscle, muscle mitochondria right on the muscle. They're on the outside of it. Okay? You have the sarcoplasm, which the sarcolemma, which looks like a tube. You know, as we know, as muscle fibers look. But the mitochondria can't fit inside there. They're just too big and too bulky, and they interfere with the contractile elements. So the mitochondria basically bulges on the outside of the muscle fiber, where it does its work, produces the ATP that can be then very easily shuttled from the mitochondria inside to the muscle fiber. ตัวของไมโทคอนเดรียเนี่ยก็อยู่ข้างนอกของมัสเซอร์เซลล์เลยอยู่ใกล้ๆกันครับมันก็มีหน้าที่ประดับพลังงานครับก็สร้าง ATP ผ่านเข้าไป And with aerobic fitness, we increase the volume of the mitochondria, and they get bigger, and we also increase the number of mitochondrial enzymes that catalyze the 35 or so metabolic reactions within the mitochondria. ตัวของเวลาเราเอ็กซ์ไซส์ครับมันก็จะไปเพิ่มจำนวนของไมโทคอนเดรียก็เพิ่มขนาดไม่ใช่เพิ่มแต่ขนาดผลิตเพื่อจะจำนวน ขนาดใหญ่มันจะเป็นแนวเอสเวลามีรีเสิร์ชอยู่ เพิ่มแต่จำนวนนะครับเพิ่ม number of mitochondria increase number of mitochondria right I don't know about the number, I know the volume increases. โวลูมดี เอาเพิ่มคูณสาย คุณเล็บ ในจริงถ้าจำเวลาเขานับจาก5 PM โวลูมคือจำนวนคูณแต่ว่าถ้าขนาดใหญ่ไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่เรารู้ ที่เรารู้นะเอาเพิ่มโวลูมโวลูมนะครับไม่ใช่จำนวนนะครับ จำนวนไม่ใช่ขนาดถ้าผมเนี่ยครับ We talk about the number and the size so volume is together number of mitochondria and the size of mitochondria is combined to be volume right I'm not sure. As far as the actual number, do you increase the number of mitochondria? Yeah, that's going to increase the total volume. But I'm sure that the individual mitochondria themselves increase in volume. And thus the surface area and all the surface area available for electron transport increases. So you're going to be able to produce those protons a lot quicker. ครับอันนี้ไม่ต้องไปฟังครับแต่ฟังอาจารย์โก้นะครับ More science than I need.
Steady state aerobic exercise. I don't know how often this term is actually used. I remember when I was on a track team at college, the coach would say, I want you to do a steady state run today. Steady state run, steady state run. And the idea is that you went at a pace, okay, that you could supply all the oxygen for that pace simply through the aerobic system. ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเล่าว่าไม่ตอนเขาเป็นนักวิ่งครับโค้ชจะบอกว่า steady state run ก็คือให้วิ่งด้วยเพสที่คงที่ครับเขาไม่พยายามรักษาเพสตัวนี้ไว้ We had to balance the supply with the demand, stay at a steady state, get all the energy from the aerobic system. ครับก็ให้รักษาบาลานซ์ supply with demand ก็คือความต้องการครับความที่ต้องใช้ไปครับ Now, if you begin your run at a particular speed, it's going to require X amount of oxygen in order to stay at that speed. When we start a rest, it takes time for that aerobic system to get revved up. And so for the first, in this example, the first 2.5-3 minutes, the demand exceeded the supply. ก็ถ้าตามกราฟครับในช่วงเริ่มต้น 2-3 นาทีแรกครับคือตัวความต้องการดีแมนของออกซิเจนมากมันเกินกว่า supply นะครับ And that difference we call the oxygen deficit. แล้วที่ค่าที่มันต่างกันเรียก oxygen deficit นะครับ O2 deficit You have to supply that energy with the anaerobic system, either the lactate or the phosphagens. And so that first part of your training or first part of your run is going to be a little more difficult because it's not supplied by the pure oxygen system. You get a little lactate production, a little protons in the muscles. It makes it a little more difficult during that first phase when you're in oxygen deficit. เราบอกว่าในช่วงแรกๆก็จะค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้มาจากออกซิเจนทั้งหมดก็จะมีระบบพื้นเข้ามาทำให้เกิดการเวลาวิ่งก็จะหนักหน่อย These are quite old. The ideas are quite old. They're quite simplified, but they're what you got to work with right now. If you're doing light exercise, that oxygen deficit is fairly small, and you get to a pace in which all the oxygen can be supplied through your aerobic system. And it looks something like that first graph. นี่ก็บอกว่าคอนเซ็ปต์นี้อาจจะค่อนข้างเก่านิดนึงแต่ว่าถ้าเราดูจากกราฟลูกเองนะครับถ้าเราใช้ light to moderate exercise ตั้งแต่ปานกลางนะครับเราเป็นปานกลางก็ตอนแรก oxygen deficit ก็จะขึ้นมาน้อยครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็น oxygen steady state. You start off in oxygen deficit like you always do, but after a couple of minutes you get to a steady state. Now if the pace is too heavy, as in the second graph there, the actual oxygen requirement exceeds your ability to deliver it. แต่ถ้าเป็นรูปร่างครับอันนี้ก็เป็น heavy exercise แล้วมันตัวออกซิเจนมันจะเกินถ้าฝึกหนักเกินไปก็จะมีออกซิเจนrequirementมากกว่าที่เราสามารถทำได้ And so you're going to have to supply the energy to work at that super maximal VO2 dip pace with anaerobic energy systems. ส่วนที่เกินมาเราต้องไปใช้ระบบพลังงานอื่นมาช่วยนะครับแอโรบิก And it's going to be uncomfortable, extremely so. And in recovery, you see we have recovery VO2 at the top, much greater at the recovery VO2 in the bottom one. Just kind of makes it look like, we have basically did exercise without using this O2, so we created a debt. Okay? And this is how it's described long ago. This debt is what
what raises your O2 or your VO2 requirements in recovery. So the greater the get, the greater my O2 recovery is going to be. Here I have very little, none, so the recovery is going to be much faster. เราบอกว่าถ้าเอ็กซ์ไซส์ตอนสุดท้ายตอน recovery ครับรูปบนกับรูปล่างจะแตกต่างกันครับเพราะว่าตัวของภาพที่เป็น heavy exercise เนี่ยก็ต้องมี oxygen depth require เยอะขึ้นข้างล่างข้างหลังตัว recovery มันก็เลยต้องนานขึ้นมากกว่า The term oxygen jet is outdated. We don't use it anymore. I mean, that idea seems nice. It's a very satisfying explanation for it. But instead of oxygen debt, we call it exercise post oxygen consumption, or EPOC. ก็จริงๆก็คือสมัยก่อนใช้คำว่า oxygen depth นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ตัวของ EPOC นะครับ You know, if you're running and then you stop immediately, you continue breathing hard, okay, even though you're not going anywhere. So you're going to be consuming oxygen after exercise that exceeds the energy requirements of running. ก็เหมือนเวลาเราวิ่งมาแล้วเราหยุดแต่ว่าเรายังหายใจเยอะอยู่เพราะว่าเราต้องการออกซิเจนเข้าไปนะครับ And for a considerable time after, sometimes it can be up to half a day, your exercise post-oxygen consumption is going to remain elevated. It may not be obvious in your breathing rate, but it is obvious in the cells that are using the oxygen to resynthesize VO2, to increase your transportation, to get junk out of your muscles, to transport energy, to resynthesize or refill up your energy stores. A lot of work going on to bring the body back to its resting condition. ในระหว่างพักจริงๆแล้วอาจจะมองไม่เห็นแล้วว่าหายใจเยอะขึ้นหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆก็จะมีการใช้ออกซิเจนในเรื่องของเซลล์ต่างๆในการขนส่งเซลล์นะครับขนส่งออกซิเจนไปที่เซลล์นะครับตัวของ EPOC นี่ก็จะมีค่อนข้างจะยาว What's going on in the lungs? Well, you got to get out. You got to get air from the atmosphere through the muscles. Start off with some ventilation, which is basically just moving air from the atmosphere into your lungs. ก็หายใจเข้าก็เป็นเรื่องของปอดนะครับก็ต้องเอาอากาศเข้าครับอากาศเข้าอากาศออกครับ And ventilation is a product of your how much air you breathe out with every breath and your respiratory rate. We call the air you breathe out with every breath your tidal volume. ตัวไททอลวอลลุ่มก็คือปริมาณของอากาศที่หายใจเข้าต่อครั้งนะครับ We go from ventilation at rest about 6 liters per minute, and with max exercise it can be as high as 100 liters, and some athletes it's much higher than that. ถ้าเราเริ่มจากระยะพักก็จะเป็นประมาณ6 ลิตรนะครับและสูงสุดสามารถถึง100 ลิตรจริงๆนักกีฬาอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ People with normal lungs that doesn't have any COPD or asthma or things like that, ventilation isn't a limitation to exercise. We have a lot more ability to bring in air than we'll find when we exercise. ถ้าเป็นคนปกตินะครับตัว ventilation ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เรามีความสามารถในการที่จะเอาอากาศเข้าออกได้ And we have about 50% more actually that we never do get at or have to get at. So breathing isn't a problem. ก็อย่างที่บอกคือการหายใจไม่ได้เป็นปัญหานะครับ Here's some values of what happened when it comes to oxygen delivery and oxygen extraction. The change between rest and maximum. We'll have about 5 liters of blood going around in us based upon our body size, but roughly 5 liters. นี่ก็เป็นตัวที่เขาให้ดูว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนั่นก็เวลาเราออกกำลังกายนอกจากระยะพักนะครับก็มีการเพิ่มสูงสุดเท่าไหร่ That cardiac output goes up 4, 5, 6 times resting at maximum exercise, depending on the quality of the athlete. ก็ cardiac output อาจจะขึ้นไปประมาณ 4-5 เท่า 4 เท่าในนี้นะครับ
ของระยะพักนะครับก็ขึ้นอยู่กับนักกีฬา Cardiac output is a product of the stroke volume times the heart rate. You can see at rest we have stroke volume 60 milliliters, heart rate 70. Multiply those two together, you get 4.2 liters as the cardiac output at rest. Cardiac output ก็เท่ากับ stroke volume คูณกับ heart rate นะครับก็เอาสองตัวเนี่ยอย่าง60มิลลิลิตรคูณกับ70ครั้งต่อนาทีครับประมาณ42 Those numbers don't add up. มีอะไรผิดออกไป But the cardiac output is what we call oxygen delivery. How much O2, how much blood containing oxygen you get down to the muscles. When you get to the point where they can actually pull that oxygen off the hemoglobin. Cardiac output ก็คือตอนที่หัวใจบีบตัวแล้วมีเลือดไหลไปเลี้ยงตัวร่างกายซึ่งจะเป็นออกซิเจนระบบ how much ของออกซิเจนที่ไหลไปเลือดต่าง The other half of the equation is the oxygen extraction. It's how much oxygen that the muscle cells can pull off the hemoglobin, blood going by it, and that we refer to as the arteriovenous oxygen difference. แล้วก็ดูเรื่องของ arterial oxygen difference ก็คือว่าออกซิเจนสามารถจะดึงฮีโมโกลบินสามารถดึงออกซิเจนมาได้เท่าไหร่นะครับมีความแตกต่างกันเท่าไหร่ตอนที่มันแลกเปลี่ยน It's quite convenient with exact AVO2 difference goes up with exercise. In this example, it's tripling. At max exercise, the muscles are able to extract oxygen at a rate that's 3 times what they can at rest. ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ maximum exercise ตัวของ AVO2 difference นะครับแตกต่างก็สามขึ้นไป15มิลลิลิตรก็เป็น Your blood pressure goes up considerably with exercise, and it's got to. If it doesn't go up, you're in big trouble. เรื่อง blood pressure ก็ขึ้นด้วยครับถ้าไม่ขึ้นก็มีปัญหา The RPP is the rate pressure product. And that's just you take the heart rate times the blood pressure, systolic blood pressure. You get the rate pressure product. RPP คือ rate blood pressure product นะครับก็คือ heart rate ใน systolic blood pressure. And the rate pressure product is a crude estimation of myocardial oxygen consumption. อันนี้ก็เป็น myocardial oxygen consumption เป็นตัวคล้ายๆตัวอย่างในการประเมิน Now these numbers can vary considerably with athletes. One of the greatest professional cyclists was Miguel Indurain from Spain. He won the Tour de France 5 times in a row in the early 90s. He was a true freak of nature. ก็มีของคนที่ชนะนักปั่นจักรยานทัวร์เดอฟรองซ์5 ครั้งคนสเปนนะครับ Most of your professional cyclists are little bitty people. Endurance athletes, the less muscle mass they have, the less weight they have, they're going to be able to use the power they generate through the aerobic system to much more efficiently. Max VO2 is measured in mLs O2 consumed per kilogram of body weight per minute. So being low in body weight is an extreme advantage for an endurance athlete. บอกว่าในกลุ่มที่เป็น endurance เนี่ยถ้าเป็นเทียบกับน้ำหนักตัวถ้าเป็นคนกลุ่มที่น้ำหนักตัวเป็น low body weight เนี่ยจะได้เปรียบมากกว่านะครับ And in professional cycling, mountains are the determinant to a great degree as who's going to win the race. And the best mountain climbers are the tiniest little fellows. ถ้าเป็นกลุ่มนักจักรยานโดยเฉพาะเวลาที่ปั่นขึ้นเขายิ่งตัวบางๆนะครับตัวเล็กนะครับบอดี้เวทน้อยก็จะมีโอกาสได้เปรียบครับ Typical body weight of a climber is about 60 kilograms. Miguel Indurain, he was about 75 kilograms. So he's quite heavy. And he was 6'2", 189 centimeters tall. ก็ปกติเขาบอกว่าน้ำหนักตัวของนักจักรยานประมาณ60 กิโลกรัมแล้วคนเนี้ยที่เขาพูดถึงเนี่ยที่ชนะทัวร์เดอฟรองซ์ประมาณ75 โลแล้วก็6 ฟุตกว่าค่อนข้างตัวสูงอยู่ So just looking at the guy, he doesn't fit the equation for a successful mountain climber. Yet he killed people. I mean, for 5 years, no one could touch him. And the reason no one could touch him is because of his aerobic system. อาจารย์เขาบอกว่า
คือลักษณะเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นนักปั่นจักรยานที่จะได้แชมป์เพราะว่าตัวก็จะใหญ่น้ำหนักก็จะเยอะนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขามีก็คือเรื่องของแอโรบิกนะครับ For example, his resting heart rate, a normal resting heart rate, whatever normal means, is around 70 beats per minute. Okay? Miguel Indurain's resting heart rate was 28 beats per minute. ก็ resting heart rate ของคนที่28ครับตอนที่ใกล้ตายไม่ค่อยปั๊ม 28 beats per minute. And since he had 5 liters of blood like everyone else does, okay, to compensate for that low resting heart rate, his stroke volume was about 5 times higher than what we find in a normal person. ก็ถ้าเป็นตัวของคาเดียพูดเขาบอกว่าค่อนข้างจะเหมือนกับคนปกติแต่ว่าตัวที่เขาพิเศษคือตัว stroke volume นะครับเพราะว่าคาเดียพูดเท่ากับ stroke volume คนกับ heart rate ต่ำเนี่ยตัวที่จะได้ก็คือตัว stroke volume เลยครับ His maximum stroke volume, for us, typically 100 milliliters is a good maximal stroke volume. Again, stroke volume is the amount of blood injected with each beat. Instead of 100, Miguel had a 250 milliliter maximal stroke volume. เนี่ยเขาก็ได้มี stroke volume ประมาณ250 250 หัวใจต้องใหญ่ขึ้นครับ case he had like big heart like muscles double size of heart Yes, his ventricles were like the size of his kidneys, huge. I mean, ต้องหัวใจโตมากเลยนะบีทีครับเลสซิ่งฮัทเลย28ครั้งต่อนาทีเนี่ยถ้าเป็นเราใกล้ตายไม่ได้เต้น if you do the math, his max cardiac output, okay, instead of being 20 liters, or even some good endurance athletes might be as high as 25. Miguel Indurain's was 50 liters a minute was his cardiac output. ก็ของคนที่เขาบอกเนี่ยเป็นแชมป์ตัวเดอะฟอร์ม5 สมัยนี่ก็50 ลิตรต่อนาทีนะครับตัวที่เขาบอกว่าคนทั่วไปอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น Just visualize it. You got 50 1-liter bottles on the floor here. 50. And he does that every minute. He pumps that through his body every single minute. ลองดูประมาณ50 ลิตรต่อนาทีครับเราหาน้ำมาประมาณ50 ลิตรแล้วเขาปั๊มปุ๊บใน1 นาทีนะครับ You put all that together, and his max VO2 was 88 milliliters per kilogram per minute. 94 is the world record, and that was done by a cross-country skier in Norway, but he had a genetic defect that increased the number of mitochondria in his body. All of his family had the same thing, so they're all really freaky high max VO2s. เขาบอกว่าเพิ่มเรคคอร์ด max VO2 เท่าไหร่นะ80เมื่อกี้ครับเขาบอกเป็นนักมวยสกีสักอย่างแต่คนนี้ก็สูงอยู่ Indurain's high VO2 allowed him to, even with his extreme body weight, he was able to beat all the skinny mountain climbers 5 years in a row. เพราะว่าตัว VO2 max เนี่ยค่อนข้างจะสูงเขาเลยมีโอกาสเลยทำให้เขาสามารถชนะได้แชมป์ Unfortunately, you can't train it much. You can't train your max VO2 much. And if you go and start a running program, you might only be able to improve it 5%, or maybe as high as 20, 25 if you start off and you're just a total slug when you start, or totally untrained, completely sedentary, such as maybe a cardiac patient might be after surgery. So it's a huge genetic component. So if you're one of these fast guys that can run fast, run far, thank your mama. Thank you, Mama. My Forrest Gump thank you มาเขาบอกว่าเจเนติกพันธุกรรมมีผลมากกว่าเพราะเวลาเราไปเทรนนี่อาจจะแบบสูงสุดก็อาจจะ 20% ของ VO2 max ที่เพิ่มขึ้นปกติประมาณ 5% งั้นพันธุกรรมมันจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ยาน่าจะช่วยได้ทำให้โตขึ้นขยาย What happens to your blood pressure during exercise? Again, your blood pressure's got to go up.
your systolic pressure has got to go up. And it's going to go up pretty much linearly in relationship to your heart rate, and work rate. ก็แล้วเกิดอะไรขึ้นกับความดันโลหิตบัตเพชเชอร์ครับตัวของ systolic บัตเพชเชอร์ก็ต้องขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรมันขึ้นนะครับ Well, diastolic pressure is not going to change. If it does change, it's going to drop just slightly, maybe as much as 10 milliliters of mercury. แต่ถ้าเป็นตัว diastolic นี่ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ามันเปลี่ยนก็จะดรอปนิดหน่อยนะครับ If it rises with exercise, a cardiologist is going to use that as an indication, a possible indication of heart disease, particularly blood vessel disease. ก็เขาจะใช้ตัวนี้ครับก็เป็นตัวดูว่ามีปัญหาเรื่องในแบบvessel หรือเปล่าเรื่องของโรคอะไรพวกนี้ครับ นายยังไม่รู้อิ่มหรออิ่มหรอ ไม่ให้การผ่าการผ่าที่หมด We don't have enough blood to go around at any time. Some of your blood vessels are devoid of blood. So the body has to choose where it sends the blood and when it sends the blood. มันก็จริงๆแล้วเลือดก็กระจายอยู่ทั่วครับเขาก็บอกว่าในช่วงที่ออกกำลังกายก็มีโอกาสจะเลือกว่าเลือดจะไปที่ไหน The muscles are by far the biggest variable in this equation. At rest, they don't have a huge requirement, but when we go to exercise, it just gulps up a vast majority of the oxygen available. ตอนเริ่มต้นก็ในระยะพักนะครับกล้ามเนื้ออาจจะไม่ได้ต้องการใช้พลังงานต้องการมากเท่าไหร่ครับแต่พอในช่วงที่เอ็กซ์ไซส์ก็จะต้องการค่อนข้างจะเยอะ And to get that huge volume to the muscles, you got to film it there, and you got to close off some of the blood vessels going to certain organs, so that blood can be used by the muscles. ก็พอในระหว่างที่ออกกำลังกายเลือดก็กล้ามเนื้อต้องการใช้ใช่ไหมครับใช้ออกซิเจนนั้นก็เลยจะทุกอย่างก็จะไปที่กล้ามเนื้อครับในส่วนอื่นก็จะชัดดาวครับลดลง The liver is probably one of the most important organs we got, and it's using about a quarter of the blood at rest. When you go and exercise, the amount of blood delivered to the liver and as a percentage of the maximum drops incredibly from 1350 milliliters down to 500. ก็เขาบอกว่าขณะพักนี่ครับปรับนะครับลิเวอร์ก็ต้องการค่อนข้างดูจาก4 เดือนมันก็ได้จะเยอะนะครับแต่พอเอ็กซ์ไซส์ก็จะลงไปค่อนข้างจะเยอะ You have a greater need for heat dissipation, so the blood flow to the skin is not going to be compromised a whole lot. But the other organs, pretty much, we don't need them much, aerobic threshold, in which the amount of buffering is far exceeded, and we have an extremely drastic rise in lactate. There's nothing to stop it. พอออกกำลังกายไปเรื่อยๆครับเพิ่มความหนักไปเรื่อยๆก็จะมีตัวของthreshold อันนึงเรียก anaerobic threshold ถึงพอถึงจุดนี้ตัวของ lactate ที่มันสะสมมันเริ่มสูงขึ้นในกราฟมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ An explanation for these breaks. We know when we start exercise at low intensity, we call upon slow twitch fibers. But as we increase intensity, there comes a point in which the slow twitch fibers can no longer generate enough power. So we got to get help from the next most aerobic fiber, and that's the fast twitch 2As. ก็ถ้าเราเริ่มออกกำลังกายแล้วตัวของ slow twitch fiber นะครับก็จะเป็นตัวที่เวิร์กก่อนพอเริ่มไปเรื่อยๆก็จะเป็นตัวของ 2A เข้ามา And since they are anaerobic in nature, they're going to be producing the lactate at a much quicker rate than does the aerobics, the slow twitch fibers. So we're going to see this increase in lactate concentration within the blood as we increase intensity. งั้นพอหมดจาก slow twitch กลายเป็น 2A นี่จะเป็นตัวที่ใช้lactateมากกว่านะก็จะเห็นตัวของจำนวนของ lactic acid เพิ่มขึ้น Then we get force requirements that are higher than the slow twitch fibers and the 2A's can deliver. We need to call upon the 2B's or the 2X's,
which are highly anaerobic. They're going to be reducing lactate at extreme rates. That's where we get the exercise above anaerobic threshold. เสร็จแล้วพอจาก 2A แล้วก็กลายเป็นตัวของfast twitch นะครับเป็น 2X อันนี้ตัวนี้ก็ต้องการเป็นตัวของ aerobic งั้นก็เลยจะเห็นตัวของ lactic acid เพิ่มมากขึ้น This rate line right here, your anaerobic threshold is going to change with training. Yeah, that's one of the big things we do with training is try to raise that anaerobic threshold so that the intensity that you can exercise at before an extreme rise in blood lactate is a distinct advantage in competitive situations. อันนึงที่เราพยายามทำในเรื่องของเทรนนิ่งโปรแกรมนะครับที่เราวัดก็จะดูเรื่องของการปรับของ threshold ใน aerobic threshold ให้มันชิดออกไปมากขึ้นนะครับตัวของ lactate ก็ลดลง An untrained person, their typical anaerobic threshold might be 65, 75, somewhere in this range. But with training, you can move it up a little bit, maybe as high as 80 or even 85. เป็นคนที่ไม่ได้ฝึกน่าจะเหลือประมาณก็จะมีaerobic threshold ประมาณ60แต่ถ้าฝึกมาแล้วเนี่ยโกก็คือพยายามจะปรับให้มันสูงขึ้นให้เป็นที่แบบ 80% อะไรอย่างนี้ There's a cross-country runner in the United States recently. His name was Pat Porter. His max VO2 wasn't really high compared to other athletes, but he was able to win 6 national championships in a row. And a lot of that had to do with the fact that his anaerobic threshold was over 90%. He'd go 90% of maximum without accumulating lactate. เขาก็พูดเล่าให้ฟังถึงเรื่องของ cross country ที่เป็นแชมป์6 สมัยนะครับตัวของ VO2 max ก็ไม่ได้สูงเยอะขนาดนั้นแต่ปรากฏว่าตัวของ threshold ตัวนี้ aerobic threshold ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะประมาณ 80-90% เขาก็เลยตัว lactate สะสมมันไม่มีน้อยตัวสุดท้ายครับ So his strategy was to start off running at 90% of his maximum. So his first mile, he'd be running at 90% of his maximum. For him, it was a steady state. For everyone else, he was above anaerobic threshold. So they had to make a decision. Do we try to stay with him in the first mile, or we let him go and try to catch him later on? There's no answer to that. Okay. Either strategy is going to be a losing strategy. ก็ประมาณเขาบอกว่าประมาณ90นั้นเขาก็จะได้เปรียบว่า strategy จะทำอย่างที่จะตามวิ่งตามเขาเราจะ chasing เขาครับก็ค่อนข้างจะยากเพราะเขาไม่เกิดของเราขึ้นเท่าไหร่70แต่เขาไป90 threshold ของเขาเยอะกว่าเราไม่เราต้องวิ่งนะ So let him go. So let him go maybe first. And then we start. ไม่ช่วงเรายังไม่ถึงช่วงแรกเรายังไม่ถึงเราต้องไปก่อนอาจารย์แล้วในพอยแรกอ่ะใช้ทำอะไรในทางการกีฬาปะ aerobic threshold Aerobic threshold. อันตรง50อ่ะ50 ถามเลย อาจารย์เขาจ้างจริงนะ ให้5 บาท He asked about the first aerobic threshold. How do we improve that in the training program, or how we gonna do that with that for the aerobic threshold for the first 50%? You gotta train slightly above it. Okay, so you gotta train hard enough when you call upon the 2A's. Okay? That's the 70%. You get above that, and you need the 2A's involved. And with training at near 70% or near the aerobic threshold, it's going to convert the 2A's. They're going to change part of their characteristics into more like fast or slow twitch fibers. So that conversion from 2A's being primarily anaerobic into being more aerobic is what you're trying to do with your long distance runs. ก็จะเปลี่ยนจาก 2A นะครับ And in layman's terms, we call that intensity between aerobic threshold and your anaerobic threshold
as your training zone. You need to get above all slow twitch to get a training effect, and you really can't train above anaerobic threshold because of the accumulation of lactate. เขาบอกระหว่างเนี้ยจะเรียก training zone ครับระหว่างที่มันอยากขึ้นนะครับงั้นโกเป้าก็คือพยายามจะทำให้มันบูมนะครับบูมตัวของdensity เราไป maximum แต่ว่าเราไม่สามารถเทรนหลังจากนู้นไปได้แล้วนะเพราะว่าตัวแลคเตตมันสะสมงั้นก็แค่พยายามทำงั้นไปอยู่ใน training zone between those two thresholds. That's how we try to train, moving up the graph. Look at your heart rate monitor. อันนี้ที่เราไปดู Apple Watch ใช่ไหม Apple Watch with the EKG with the training zone. And he gets above anaerobic threshold and his watch goes into VTAC. A more descriptive characteristic of a successful endurance athlete is not who has the highest max VO2. If I have high max VO2 and I'm not in training, my anaerobic threshold is going to be lower. So a more descriptive term would be power or speed at anaerobic threshold. เขาบอกว่าใน endurance ไม่ใช่คนที่มี VO2 max สูงสุดถึงจะต้องดูเรื่องของ speed กับ power ในเรื่องของ threshold. They do that in Kazakhstan. New coaching for you. ก็ เดลเลย ใส่ไมโตคอนเดรียไปเยอะ แต่X-Men ไม่ก็คือดูแบคโคเนตเยอะรู้แล้วอาจารย์ใช้ไพโรเมดีโดยเฉลี่ยอินฮิบิเตอร์จะได้ไม่สร้างแบคทีเรีย There's a couple reasons why you might do a graded exercise test. A cardiologist is going to use one to see how your heart works under pressure. Athletes do them to get an idea what their max VO2 is and what their lactate threshold is, so they can use those values to assign training heart rates. การนี้ก็เป็นเรื่องของ exercise test อาจจะเป็น graded exercise test ก็เพิ่มความหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อันหนึ่งที่ดูเรื่องของก็คือ VO2 นะครับก็ดูเรื่องของ lactate ได้ A typical graded exercise test uses 2-minute stages. The reason we do a 2-minute stage is because it takes about a minute to get to steady state oxygen consumption at any intensity. So you get about a minute at the true VO2. ก็ปกติเราใช้ช่วงละ2 นาทีครับเพราะว่าเราใช้เวลาอย่างน้อย1 นาทีในการที่จะถึง steady state นะครับในการใช้ออกซิเจน VO2. You're going to continue to add intensity by increasing the speed of the treadmill or ergometer as well as the grade every 2 minutes. แล้วก็หลังจากนั้นก็เพิ่มความเร็วแล้วก็เพิ่มความชันครับ grade ความชัน I guess this illustrates what's happening. You change to a higher, more difficult, intense grade, and you're going to have a short time which you're in oxygen deficit. Then you level off when you get to a steady state VO2. ก็จากกราฟนะครับก็ตอนแรกพอเราเปลี่ยนเพิ่มความเร็วกับความชันขึ้นเป็นเกรด 1ครับจะเห็นกราฟมันชัดขึ้นเสร็จแล้วมันก็ถึง steady state นะครับก็จะเริ่ม If you connect it to a metabolic cart that actually measures VO2 and CO2 production, you can get an actual VO2. But if you're just typically a physician, a cardiologist is just going to use the speed and grade from the test to estimate max VO2 upon work. ถ้าเรามี metabolic cart นะครับก็สามารถวัดออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้ก็สามารถ predict VO2 ได้นะครับวัดได้แต่ถ้าเป็นในโรงพยาบาลเขาบอกว่าอาจจะแค่เอาค่านะครับมาคำนวณหา A quality test is usually about 8 minutes long. I mean, that's how you decide what protocol to use.
You look at your subject, you get an idea, you estimate what their max VO2 might be, then you choose a protocol that you expect them to finish or reach what we call volitional fatigue after about 8 minutes or so. ครับก็โปรโตคอลก็ยาวประมาณ 8 นาทีครับก็ไม่น่าจะเก่งก็เราก็ต้องประเมินนะครับนักกีฬาหรือว่าคนที่จะทำการทดสอบว่าเขาอยู่ในโรคไหนนะครับจนถึงพออันดับสุดท้ายจะถึงเป็น volitional ก็คือวันเหนื่อยมากนะครับก็หมดตรงนั้นครับ And to get a true test, I mean, even a true diagnostic test, you need to take them to max. You got to see what the heart rate does when under its greatest stress. If I do a submaximal test and everything looks fine, I don't know how I respond if I move to a max. That's when things get scary when you have heart disease is when you're at maximal exercise. And if the cardiologist or physician doesn't take you to max, demand your money back. ก็เวลาทดสอบถ้าเกิดเป็น max เนี่ยก็อันตรายอยู่นะครับแต่ว่าถ้าไม่ max ก็คือไม่ได้ stress คือไม่ได้ให้ร่างกายมีการ stress มากก็จะไม่ได้ค่าที่แท้จริงก็ต้องระวัง I got fired one time from a job because I had a very big argument with the cardiologist that supervised our program, and he did his exercises to 70% of age predicted maximum. That was his cutoff point. I said, we can't use that data. We need a maximal test to be able to assign target heart rates. He said, no, why do we need that? Why do you need that? And he said, well, you go to medical school and then I'll listen to you. เขาเคยโดนไล่ออกเพราะว่าเถียงกับ cardiologist นะครับว่าcardiologist บอกให้เทสประมาณ 70-80% ไม่ถึง max เขาก็เถียงแล้วหมอก็บอกว่าเอาไว้รอเขาไปเรียนหมอก่อนนะแล้วเขาจะเชื่อ Physiologist. Now, normal response, the heart rate's normal response to increased exercise is linear. Okay? And one of the things you can use to estimate if someone is near max is, does their heart rate level off with increased intensity? ปกติก็ heart rate ขึ้นเป็นลักษณะเส้นตรงนะจนมาถึงเมื่อไหร่ที่มันจะหยุดแล้วก็คืออยู่กับที่แล้วนั่นก็คือตัวนี้ Now, it's not always seen. It's actually kind of difficult to see. If you take someone to a maximum, they get to their maximum heart rate, and then you increase the intensity even further, they're going to do more work, provided from the anaerobic system, but the heart rate's going to level off. I mean, you can't go above max. ก็พอเป็นขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ยังเพิ่ม intensity ไปแต่ว่าตัว heart rate ก็ยังไปไม่ได้มากกว่านี้แล้ว I worked with a cardiologist one time, and we happened to be canoeing partners. We raced canoes on the weekends. So it wasn't a really good pair for this poor fellow. He was trying to get some workman's compensation because he said he has a bad heart. That he has a lot of chest pain, and he can't work anymore, so he wants to get paid for it. เราเล่นข้างนอกนะครับเขาก็ไปแข่งไปเล่นแคนูกับหมอหัวใจครับซึ่งหมอหัวใจก็จะในการจะมีเรื่องของ work compensation ก็คือมันแบบเขาบอกว่าเขาทำงานไม่ได้เนี่ยอะไรประมาณนี้ So he came to the cardiologist that I work with, and he said, okay, fine, we'll test you, we'll find out if you have heart disease or not. So we put him on the treadmill, and we went through a normal protocol. And we went to a point where his heart rate did not increase when we increased the grade. ก็เลยจับคนนั้นมาทดสอบ exercise grade exercise test ว่าเป็นยังไงว่าเพิ่ม intensity ไปจนถึงระดับหนึ่งแล้ว heart rate คงที่ก็เพิ่ม intensity ก็ไม่เปลี่ยนแปลง And normally when you get to that point, you call the test off. I mean, it can't go any harder. And if you look at the monitor, his heart was working just fine, no electrical problems, no indications of lack of oxygen to the heart, no change in EKG. Looked good. พอทดสอบเสร็จก็รู้สึกเป็น
เป็นปกติทุกอย่างนะครับ คือถ้าเป็น work com เนี่ยมันก็จะแบบอ้างแล้วไม่ต้องทำงานก็รัฐบาลก็จ่ายนะครับที่อเมริกาก็อ้างปวดหลังเนี่ยแล้วก็ทำงานไม่ได้ก็รัฐบาลก็จ่ายค่าทำงานให้ Well, my friend was a little mischievous that day, and he was kind of irritated at this fellow. He's a long-time patient of his. Instead of stopping here, when he saw the leveling off of the heart rate, he increased the grade again. And he did that 3 more times. So basically, the guy is running at super maximal levels, pure lactate. He was eating pure lactate. We were giving him bottles of lactate to drink for 6 minutes after max. Some of that was I was just kidding around. เขาบอกว่าวิ่งจนสุดแล้วก็เพิ่มไปอีกก็เพิ่มความชันไปเรื่อยๆไม่รู้อันนี้โจ๊กเลยเราจริงนะครับ That was the most serious exercise test I've ever seen. I've never even seen an athlete do that before. That are actually trained at lowering lactate. But here, this fellow did it. He stayed on it, and he went for 6 minutes, way past what a normal human being should do. อันนี้เรื่องจริงนะก็ไปเรื่อยๆครับปล่อยแล้วเพิ่มความชันไปเรื่อยๆอีก6 นาทีแบบให้กินตัวเองเล็กน้อย And needless to say, he got off and said and told him, "You don't have heart disease. Go away." เขาบอกว่าเขาปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกไม่มี heart disease ไม่เป็นโรคหัวใจนะ So we heard later that he started smoking to try to develop heart disease. ก็พอบอกว่าปกติเขาก็เลยไปสูบบุหรี่จะได้เป็นโรคหัวใจ สุดท้าย He knew all about it. He knew all the risk factors. He tried to add them all up. to get work calmer Give you some ideas of typical max VO2